Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kita, Pangeran Berok 97, bersama dengan saya, sopir yang ganteng janggal luntur-luntur, Sugeng Bule. Juga dengan Sunguk lagi sembunyi dia. Lagi sembunyi di belakang. Oh, hujan kayaknya mau mulai turun ya. Apakah kita lancar syutingnya kali ini? Karena emang cuaca cukup kurang tidak mendukung. Nah, gitu, kurang tidak mendukung. Ya, biarpun cuaca tetap tidak mendukung, kita semangat selalu, guys, ya. Yah. Jadi, Yah maambiak jariang ka ladang, Yah? Dalam mikir-mikir itu teh, Yah, sini kan. Yang biaso manjek jariang awak ni lah payah tu mah. Alun ka Jawa, alun lah bini. Apo caro, Yah? Usaho capek-capek dia. Iyolah, lapa bana ni makan jariang ah. Iko sakik lo paruiknyo makan jariang ko. Hah? Makan jariang? Aduh, aduh. Lapiah den karajo. Aman jek nan rabah, yo den yo. Nan tagak yo lah. Tapi iyolah. Tak ado karajo nan di kakok lah. Yalah, jalani di dulu. Ka rumah den lah, samangek nah. Manyuruah tapi karajo. Jan lupo minum dah. Makan jan talambek dah. Baitu nah lah mandukuang den karajo mah. Ado lalok-lalok e dah nyo. Sambilang tanti batanti, sambilang tanti batanti. Sia lah ka maambiak buah jariang. Ah, den ndak talok maambiak. Patang lai buyuang labu. Buyuang labu kini lah ka Jawa lah nyo. Nak karajo bengke lah nyo. Lah bengke lah, siko pangalaman bengke becak. Panyang bariko. Jariang sagak banyak lah, ha. Iko jua banyak pitih tu mah. Caro lah. Hei, tu lah. Mati aja lah. Om Mantari. Lamo-lamo duduak sinan beko ariang lo ado batang jariang ni. Cubo tanyo ka lu. Manga Om manuang sinan? Om, manga manuang-manuang sinan Om ya? Eh, ko. Ado siko lo, ado kecek ciek, ko lai tahu ko lah. Ko tu ah. Deh, deh, ah. Manuang-manuang je siko. Lah 2 jam dah duduak siko, Ngok. Masuak lo duduak siko, Om, ya? Iyolah, ha. Ni jariang den kadang-kadang buah, ha. Ha. Iyo, bak duo labek buah, ha. Paniang den, sia ko lah ka maambiak tu, ha. Tapi buyuang labu lah, pai lah ka Jawa, eh. Buyuang Sulam, Om. Buyuang Sulam pai lah bini, Liak. Oh, lah bini, Liak. Kalau ko nak amuah jo baruak, lah, kan? Amuah tu, Om. Balik lilik deh nyo tali baruak ni. Kalau ko bakujuik lo baruak deh, teh. Kana den, pinang den banyak lo nyo Om kini tu, ah. Kalau lai tahu 20 batang. Lawek-lawek lah masak-masak nyo Om, kadang baserak tu, ah. Mancari tukang panjek lo tadi sana ko, Om. Oh, samo-samo cari tukang panjek tu awaknyo? Iyo. Teh awak lah, tak pandai manjek-manjek batang tagak macam ko, batang rabah pandai manjek. Bisa jalan-jalan, jalan-jalan macam ko kan. Seru, eh. Paket tadi lai, Om. Tukang panjek online. Searching. Ah, lai, Om, ah. Paja surang ko lo nyo. Yo, ya. Yo surang nyo. Ko ngin tapaso yo karajo iko mah. lah ujan lo, ha. Ado lah den lu, ah. Ado pondok, ah. Iyolah. Langsuang lah daftaran, Om, ya? Ah, bunyi lo, Pe. Weh, ado lo order, ah. Pucuak dicinto bulan ago mati, ya. Sakali duo lo kali, ha. Oh, Pak Sunguk, Pak Mantari. Ah, ko ado nan ka dipanjek muko rumah ko, ah. Dakek lokasinyo. Ah, lah nyo, Om. Lah, ya? Antar. Bara lamo tibo? Satangah jam nyo, Om. Ka biliak Ben Mendung nyo antar tu. Ah, magiah, mancik lah makan tu. Mancik nyo makan? Iyo. Hebat lah kini, ya. Mancik apo? Mancik anggora. Mancik anggora, kuciang mo nah. Ndak, mancik ado lah panjang-panjang tu. Oh. Antah lai lah. Lah jaleh ro. Lah, jaleh sakolong ki ujan taduah. Eh, Malina! Malina! Jan tingga Uda! Ha. Sabanyak itu jo jariang ni baru. Tadi urang online ni tibo kah? Baa carito kini sabana kah? Itu 10 sarangkai tadi kan. 10 e baru sampai kini, ndak ado turun ka bawah dah. Tanyo ka sungguah muh ni kah? Ha. Ah, ndak dipanjek dek urang tukang panjek online ni lah. Ambiak jariang Om Mantari je lu. Tagang-tagang je pinang tatandan di ateh lu. Saharusnyo den kamari tingga mangumpua je tadi nyo lai kah. Masuakan karuang bawa pulang. Ah, arah bana ka manjek tu. Om. Eh. Ka turun jariang Om nyo? Apo nan ka turun, ngok-ngok den paniang lah, ndak lah 2 jam lo. Ndak ado lah, den ka mananyo nan ka sungguah di ma. Untuang sungguah kamari. Iyolah. Awak tu takuiknyo awak lah diturun den tukang panjek den, tingga baiak tadi nyo lai ngumpuan eh. Alun lah dah. Alun lu lai. Kama-kama tukang panjek online ni. Oh, telepon ni Om atau awak ah? Ndak aktif nomor tu, Om. Eh, lah, lah, bilo ka turunnyo jariang nan iko kah? Tapi lokasi dakek di bawah sini, Om, ah. Tu, ha. Awak siko kini, ha. Ha, eh, siko, ha. Bana cari awak kini, ha? Yo, dikecek dok di bawah mungkin, Om. Kecek kini, ha? Coba lah tu, nah. Lah. Eh, jaleh lah, salasai karajo awak. Lah, nanti di tadi. Eh, ujan, Ngok. Kito mau ambiak tadi nak marasuan lai. Taduah lah di pondok Wak San lah. Ah, di tapek sakiknyo nah. Ah, lah, lah, lah. Ah. Eh, damam tu sudah ni aku. Ah, nak kali ujan nak lah. Jangan lalok. Lalok ari ujan lah, sanang pak lalok, Om, ah. Ah, takaruah. Antuk ka bawah paniang lalok nah. Kana dah, Om. Caliak dah, Om, mabuak, eh. Mirip dengan tukang panjek online, Om, ah. Kuniang-kuniang tupai rambuik, eh. Oh, mungkin inyo mah. Payah cari tampek awak sakalok sajo siko lai. Jago lah, Ngok. Pak. Pak, Pak. Pak. Ah, siang ko. Basungiang paren. Ngau, Ri? Om, berang ka den, Om, ah. Tak berang, eh, tu. Tu jago lalok lah, mimpi nak sadar, ado tapuak kaniang, eh. Hah? Tapuak-tapuak kaniang? Jadi sadar nyo. Apak tukang panjek online, eh? Oh, tu lah. Ko mah. Ah. Lah 2 jam kami mananti tadi mah. Batang pinang sungguah, wah, ado panjek dah. Batang jariang ni lah panjek di ateh sado lu. Kau ko ari pasa bisuak paginyo. Apo yo kalian ko? Ah, ciroteh mah, ciroteh tadin. Panjek pinang, panjek jariang, panjek pinang, panjek jariang. Ado ndak tukang panjek jariang pinang ka jualan tu? PLN, pasang listrik. Ha, tu baa tu nak di aplikasi, Pak Buek, tukang panjek online. Ha, ndak ado PLN ni lah. Aden lah pandai mambuek aplikasi ni doh. Kawan dulu mambueknyo doh. Jan lupo minum dah. Makan jan talambek dah. Model tu nah lah mandukuang den karajo mah. Ado lalok-lalok e dah. Tukang panjek pinang lah. Amak panjek pinang. Pinang kan panjek. Ado nan lain ka dipanjek. Panjek listriknyo? Panjek listrik, yo. Oh, lah, lah. Tengok lo lah. Tengok lamo bana tibo, ngok nak turun cari nan nah. Iyo. Nanti lalok inyo. Ya, aplikasi nak ambiak surang nah. Urang lo buek tu ya. Ndak buek, balakang merek lah. Panjek apo eh? Cocok lo urang gagah model ko tukang panjek. Cocok, Pak Dan.